I'm coming to the 5 M's of geriatric care. It is important to understand that geriatric community, the geriatric population, is very unique in itself. We call the geriatric age या वृद्धावस्था को हम second childhood कहते हैं. But it is important to understand that the physical needs, the medical needs, the emotional needs, the psychological needs, the financial care, all the aspects are important, and that is what leads to a longevity or a healthy, fruitful old age which we need to plan for our seniors, for elders. तो the 5 M's की अगर हम बात करते हैं, तो how to deliver age friendly geriatric healthcare, first is the mind. तो माइंड जो कहते हैं, मनोमय कोश जो हम बात करते हैं, माइंड इज वेरी इंपॉर्टेंट. स्क्रीनिंग फॉर कंडीशंस like dementia, cognitive impairment, and depression. Now, it is very easy to say these terms: dementia, cognitive impairment, depression. But it is important to understand that disorders of the mind, of the mana, lie in the emotional state of being, which we call as the affect in medical terms. So, this is all dependent on so many aspects, the emotional care, being surrounded by family members, constantly nudging your elders. Are you okay? What do you need? How can I serve you better? That respect, that foundational care protocol has to be extended by each and every family member. So first is the mind. Second, we say mobility. अब आप सुनते आते हैं कि bathroom falls is so very common. This is very, very dangerous in our old age, in the elderly care. So assessing fall risks and using physical or occupational therapy to enhance the strength and independence. So, creating railings for your elders in the bathrooms, having their footwear to be very strong and not slippery, matching the floor with the footwear, taking care, having a monitoring when they're going to the washroom or to, for any other going in the garden or going outside, somebody to Wiping the escort them. floor dry, perhaps. Wiping the floor dry, very important. If it's a common bathroom, दादाजी हैं, नानी हैं, जी. तो कहीं ना कहीं ये जो केयर का अभाव है. सबसे पहले मुझे एक बात ये भी लगती है डॉक्टर साहब, कि सामाजिक स्तर पर वृद्धावस्था को स्वयमेव स्वीकार करना, यह भी एक प्राथमिक बात है बिल्कुल कि बिल्कुल, कहीं ये ना कहीं पहला चरण है. पाश्चात्य जगत का जो एक पैशाचिक जो सोच है कि जी. भाई लाइफ स्टार्ट्स एट 50, लाइफ स्टार्ट्स एट 60, क्योंकि वो कहीं ना कहीं अपने जो दुख है, दर्द है, उसको दबाने का जो प्रयास है, कहीं ना कहीं दैन्य भी हमारी वृद्धावस्था में उसको स्वीकार करना भी एक प्राथमिक बात है. आई थिंक all those Absolutely. restrictions they come after that. It's again an integral compact कि वृद्धों को अपनी वृद्धावस्था स्वीकार करनी है, और जो युवक हैं, जो यौवन में हैं या प्रौढ़ावस्था में हैं, उनको यह चिंतन भी करना है कि हम भी जी. वृद्ध होंगे, तो हमारी भी जो बिल्कुल. संतति है. तो इट्स a cyclical process and nobody is eternal for that matter. It's only the soul in the भारतीय संस्कृति की हमारा जो जीवात्मन है वही परमात्मा से मिलने के लिए आया है. तो यह जो परंपरा है, क्योंकि परंपरा को आगे बढ़ाने के लिए कि भाई वृद्धों की सेवा हम करेंगे तो हमारा भी जब समय आएगा, तो इट इज ओनली द कॉन्डक्ट विच आर यंगस्टर्स वुड सी ओवर देयर. Absolutely. Absolutely.